has arrived here in Sandton City, Johannesburg, South Africa to meet our guest. Who is this man? What does he do? Well, we'll get to meet our guest a little bit later, but before that, allow me to show you some interesting things about this beautiful city in this rainbow nation. Come with me. This is the Sandton Gautrain station. Gautrain is an 80-kilometer rail system in Gauteng, linking Johannesburg, Ekurhuleni, OR Tambo International Airport, Pretoria, and many other beautiful places in this wonderful province. Quite modern and impressive. Monte Casino, Gauteng's #1 entertainment destination. 9.3 million people come to this place every year looking for some entertainment. Well, our guest stays just behind this casino. We'll get to meet him shortly, but before that, let me show you a few more interesting things in the casino. So finally, here we are. Took us a bit of a time to get here, and I hope you enjoyed the little tour of Sandton. It's a beautiful city. But finally, here we are at the residence of Mr. McBride Nkalamba, our guest today in Cruise 5. Welcome to Cruise 5. Thank you. And thank you for opening your doors to us, to your residence. A very nice house, I must say. You're welcome. Thank you so much. Beautiful city you're in. Yes. How long have you been around here? I've been here for now this is my 5th year. I came here in 2014. Okay. April. Yes. So this April I make 5 years. I think. 5 years. Yes. Fantastic. African Review Peer Mission, quite a mouthful. Tell me more about it. Well, actually, it's called the African Peer Review Mechanism. Although we are involved in missions to various countries on the continent, but we are called a mechanism. And the reason it's called a mechanism was because it was established after they had
the African Union established an organization called NEPAD. Yes. I don't know if you have heard of I NEPAD. know NEPAD, Yeah, yes. it's called the New Partnership for African Development. African Development. When they had established NEPAD, the idea was really that they should attract investment on the continent. That was around 2002, 2003. Yes. And the founders realizing that in order to attract investment, you needed to address the issue that was very topical about Africa, which was governance. So they decided that we should set up a mechanism that is going to be voluntary. Governments would actually join voluntarily. That would undertake assessments in governance as a means of ensuring the investor about the transparency of a particular country they would like to invest in, so that the investor has the information of various governance areas. So that is how the Africa Peer Review mechanism came about. It was initiated by 3 heads of state, Thabo Mbeki, Abdoulaye, and Obasanjo. These were the founding, and I think the Algerian president at the time, if I'm not mistaken, was also key. So that's how the African Peer Review mechanism came about. When you go to work, what do you do? What are you doing? When you say, I think today I have really done a lot of work, this is good, I mean, this is progress, what exactly are you doing? As I've indicated, I'm responsible for the division that is called Research and Development. Yes. And the African Peer Review mechanism, as I have said earlier on, is involved in or mandated to undertake governance assessments. Governance assessments are assessments that involve primarily 3 domains. You have got political governance, you've got economic governance, and you've got corporate governance. But we have a 4th dimension, which is called sustainable socio-economic development. Yes. So what I do is, as you've asked, if I get to work, is I am responsible for ensuring that within those areas that the Africa Peer Review mechanism undertakes research, undertakes assessments, for countries, we have sufficient research as an institution to inform our work as we undertake those assessments. I'll give you an example. If we go to Uganda, for instance, to do an assessment, before you can do an assessment, you need to have background about the country. And that background necessarily comes from research. So I have a team of whatever size it is, that's responsible for ensuring that we have sufficient research in terms of background. But we also are responsible for research in specific areas of governance. Depending on a country, their primary area of interest, the APRM will undertake research in a specific area before we go out on a mission. And I'll explain a bit more about what our missions involve. Mr. McBride Nkhalamba, our guest today in Cruise 5. Nkhalamba vene sehemu ya Malawi? Zira lisingakhasola kwina. Nkhalamba tu. Nkhalamba. Because kuti Nkhalamba, kavene ziti Nkhalamba. Yeah, it is true. Nkhalamba tu. Nkhalamba. Kumudzi nkuti? Kumudzi. Ndiyambire kwa mai wanga. Yes. Mai anga nda kumchinji. Amachokera muti Hezuru. Elimali kwa Zulu. Pamudzi pa Mikaeli Bambanga, Malemu Bambanga, anali amachokera Salima. Ti papa sport bota matifuso tu machokera kuti. Nde papa sport ti malembo ti Kanchenembwe. Mudzi mwa Kanchenembwe. Ngakhale nasamuka kwa Kanchenembwe ko. Dzina lovuka. Koma ndi kumene ndinachokera mene kwa Kanchenembwe. Nkhani imene inavuta tu pakati apo anthu amati akuti ndiwe mtundu wanji wa munthu ndiye munthu aona kuti tsona amayi anga ndingone abambo anga ndinchewa nde ine pamene patile ndani nde inenso ndakakwatira munthu woti abambo ake ndi mulomwe amayi ake ndi mtumbuka nde mwana wawo ndetakwatira ndi ana mtundu wawo chimodzimodzi ine mudandifunsa abambo anga amayi wawo kunali chiyawo abeti futi abambo anga achewa mayi anga kulangoni kulasenga chipwirikiti koma poti malamulo amati azona dzinalo ndikupatsa mtundu dzera mu dzinalo Nkhalamba Nkhalamba ndanatisankhira boma ndikuti mtundu wanu inokhala uko Nkhalamba meti madziwa Nkhalamba sangakhale wakurumphiya Nkhalamba ndeli ndawo
program ino makonda ndi anthu kuti atiuzenso nyimbo zimene amakonda. Mmakonda kumvera nyimbo? Nyimbo za mtundu wanji? Nyimbo ndi mankhwala ndithu. Kupeputsako mzimu wa Mulungu. Nkhawa. Nyimbo timamvera zasiyana-siyana za ku Malawi, za maiko anzathu, za chalichi. Chifukwa kubwera kuno mene mafika kuno ni mata kuno tusungamve nyimbo za manganje ya ziriko za manganje. Iya kuno? Ziriko. Kuno mangerengera akaveke kuno mangere. Ziriko ndithu. Atavala zogwirizana ne manganje. Manganje akuno. Kazi kumba kaya zovala za kumziriko ndithu. Nyimbo yathu yamba mu Cruise 5 ika nyimbo yanji? Yoyamba ikhozokhala ya Patience na Madingo. Dziko. Iya mayimba bwino. Ndithu. Amayimba bwino kwambiri. Komanso nyimbo imene anthu ambiri amayikonda kwambiri. Anayipanga ntonera video yake naona mayapanga komanso kuimba kwake kuimba ndi mtima wonse komanso zimaukamba muza dzikozo zamphamvu zosangalatsa. Patience na Madingo akuti dziko imene ikhala nyimbo yathu yoyamba mu program yathu ya lero ya Cruise 5 momwe tikucheza ndi McBride Nkhalamba kuchokera kuno ku Sandton ku Johannesburg ku South Africa. Tisitsana kunabwera mneneri kuno wapangitsa anthu zopepera kuwasiya amulira kumawa masiku otsiriza maso muli nawo mazimpenya wondituma ine Yesu ndiuze mpingo wake uziwerenga mawu a Mulungu usasochere njira yake usatengeke ndi za mdziko. Mtsogoleri Yesu omayenjana ndamphawi samalimbana ndi anthu sali ngati chipani cha ndale safuna mavoti Yesu olo atsatidwe ndi chigulu iye sasintha ndi Yesu olo mumsiye kumtsata iye sasintha ndi Yesu ndipo sakopeka ndalama Yesu. Tell me about growing up. Where did you grow up and what was life like growing up? Growing up, I grew up in different places. I was born in Lilongwe, actually, Queen Hospital. Yes. And I grew up in different places in the southern region. We lived in Chichiri, Cholo. What were your parents doing? My father was in the security services. Okay. My mother was a school teacher. Okay. Primary school teacher? Primary school teacher. Okay. So for that reason, she had me start school earlier, study when I was 4 years old. That's the time when they used to make you do that? Yes, yes. But from the size of my head, you can tell that I would not have been admitted early. But anyway. And there are people who never started school on time because they had very, very short hands and they never reached the target. Yes, yes. So she was a school teacher. She's retired now. Okay. And because of my father's nature of business work, we moved around quite a bit. Okay. As I said, I was born in Lilongwe, but we moved to Blantyre, we stayed in Chichiri, we moved to Cholo, we moved to Mulanje, and we also lived in Zomba. Okay. And that's where I started my school. All right. Standard 1. Yeah. At a school called Osman Ghani. Okay. At the time. The school now is called Mponda, I believe, but at the time it was called Osman Ghani. Okay. Way back. Yeah, I can imagine that. Yes, and then we moved back to Lilongwe, so we rotated. Okay. Based on where my father was assigned.
And how would you describe life growing up? I mean, people do grow up under different circumstances. For some, it was pretty a simple sail through life, but for some, it was quite a struggle. Well, firstly, because of, as I've indicated, my parents, one is a school teacher. Yes. One was in the security service, a policeman. Both were strict disciplinarians. I can imagine that. Yes, there was utterly no room for anything else but what is right. So that's the context in terms of the home environment that I grew up in. Yeah. Strict in terms of the need to have goals and to pursue them as you have pronounced them. Yes. There was no dilly-dallying. Yeah. There wasn't much conversation because my father didn't spend a lot of time in the home. So I spent, Well, I mean, come to think of it, in those days, parents, especially fathers, never really spent a lot of time with their children. No, he was on the road. Yeah. So I spent a lot more time with my mom. Now, having 8 kids, it meant that the attention was also And rationed. an occasional 1 or 2 cousins coming to stay with you at a time. Precisely. Yeah. The attention was rationed. So, yes, and in Malawi, I've seen, like most people, my generation, we've seen Malawi change. A lot of positive developments, a lot of challenges too as we've grown up. But as you know, during the time my dad worked, we grew up in a police barracks. The only time, there were a couple of times that we lived outside the police barracks. Like Okay. when we were in Blantyre, Okay. the police service had residences outside the barracks. But so it's life in a barracks. We went to police secondary school. There were a few times that we went to schools that were not in the police service. My secondary school, I went to police secondary school. Not to train as a policeman, but the police service had a school. They had a school, The yeah, Malawi sure. police service, yes. No, I do understand that, but my point, my question was, most of the time, growing up under that kind of environment, you would be tempted to become a police officer. Yes. Wasn't that a temptation growing up? It wasn't a temptation. For some reason, my father categorically asked me not to join the police or the military. He had his reasons. But then when I went, my late years in secondary school, I decided that, university was important. I looked at what is offered in university with a lot more seriousness. Okay. And so when I went to university, my preferred studies were social sciences. Ah, Anything that has to do with human sciences, human management sciences, that was Yes. my preference, yes. okay. Yes. And then you are now here as head of division, research and development, in what is a fairly complex organization and institution. But obviously, you must have risen through the ranks. Tell me about the places that you have been to in your professional life. What have you done? Okay. I started working in Malawi immediately. The political dispensation changed. Yes. Because we graduated just about the time when we had the reintroduction of multi-party politics in Malawi. So Yes. I started working in Malawi. Then I worked for the European Union. There was a project. I worked with them for quite a bit of time. And then I worked with a number of international organizations. I worked with Plan International. Okay. I worked with Save the Children, and I also worked with Action Aid International. Okay. I then left for a brief while, and then I joined, I worked, I would say, also briefly for an American organization or a transatlantic organization called the Transatlantic Alliance. Okay. That is in the US. Then I got back to Malawi. I worked briefly for the Malawi Institute of Management, Okay. very briefly for a couple of years. All right. I was in the so-called long-term training directorate, which Okay. was responsible for offering long-term training courses. I'm not an academic, but I think we were recruited by the institute because they wanted to have a balance between academics and practitioners. All right. As you know, the Malawi Institute of Management is, in a way, a quasi-training institution for government, although it also attracts students from outside government. And then from there I left and came here. I spent a bit of time in Asia,
doing a few things, but then I came here. When I came to South Africa, I joined an organization called the Southern Africa Trust. Yes, SAT. Yes, SAT, where I was head of programs and policy. We worked focused on the work of SADC. We're technical arm, so to speak. We are an organization that was invited to undertake several specialized studies for SADC. Okay. But we're working in regional policy from a civil society perspective. And then in 2016 is when I joined the African Peer Review Mechanism in June 2016. Yeah. And academically, how far have you gone with your education? Oh, yes. So I have a bachelor's degree. I have a couple of master's degrees, one in international relations and one in public administration. And my doctorate is in public governance. So the same area of public administration. That's our guest today in Cruise 5. We should be getting to our next song now in Cruise 5. What is it going to be? Yes, I would imagine that in the mood I have now, probably let's see if Mafikizolo. Yes. Corner. We're in South Africa. Yes, yes, Mafikizolo. Yeah, Corner. those guys, a very iconic group Yes. from South Africa. Yes. Mafikizolo Corner. mwakhala ndithu nthawi kuno ku South Africa ndipo ndikukhulupirira kuti kukhala kuno kwakutsekulani maso pa zinthu zambiri. Mmene mabwera kuno kumachita kuti kodi msewu umenewu ndiwolokera pati, kuli misewu kuno kumaona galimoto 4 zikupita mbali imodzi, galimoto 4 zikupita mbali inayi, kuchiona chinyumba kuti chimenechi chakathera kuti nkumaona kuti ife kwathu kuja kumalawi zinthu ngati zimenezi tilibe. Sindikudziwa kuti poyamba mmene mukuchionera chuma cha dziko la South Africa kufanizira ndi dziko la Malawi kuti tifikepo chenicheni chimene tinganene kuti chikuvuta ndi chani. Ani ndifunsafunso limene chifukwa chonena kuti amalawi ambiri amanena kuti dziko lathu likuoneka kuti kuyambira pena pake chitukuko chinakhala ngati chayima.
chikumayenda koma osati mmene chimene akuyendera. Ani nthawi zambiri anthu amaloza democracy yomweyi kuti mmene mayamba zamatipate ndi za democracy zinangoneka ngati kuti zinthu zamba zayima. Kunoko ka democracy kakhalapo ndithu zaka zingapo, anali ndi apartheid akumana nazonso zawo zokhoma, komabe chitukuko chili patsogolo komanso chuma chawo chili patsogolo. Malawi ngati dziko zinthu zikuoneka kuti sizikufika pamene anthu akufuna. Inuyo mukuunika wanu mukuona kuti vuto ndi chani? Vuto tsopano tiyambe tikamakamba za Malawi tiyambe kuti kodi dziko lili la Malawi linachokera pati. Dziko la Malawi linali pasi pa ulamuliro wa ma British atsamunda. Inali a colony. Yes. Anthu amenewo a British onda amene anapanga Malawi chakuilemba malire kuti Malawi yadzera yathera apa. Ku Tanzania, ku Zambia, ku Mozambique. Nde pamabwera mawu amene lili Malaija amati landlocked country. Konse ndi nthaka kayo. Anachita loko dziko liti ma British osati fa Malawi ayi. Fanda amene anajambula malire. Nde akati dziko lili landlocked lilibe njira yokafikira ku nyanja, pamakhala mavuto ake awa ndi awa. Choyamba choti dziwe cha Malawi ndi chimenecho. Komanso nthawi imene tinali mutsamunda, a British ku Malawi sanayambitse ntchito za migodi yayi. Malawi amangolitenga ngati malo okatengako malebala azikagwira ntchito malo ena. Ndiye pachiyambi pomwe chuma chathu chimachokera mu ulimi. Ulimiso wake osati wa komesho yayi, ulimi ongoti apo ndi apo. Tibwere nsopano talandira ufulu 1964. Yes. Malemu Dr. Banda, Prime Minister President, nawonso boma lawo anasankha ndondomeko kuti ayi kumalawi kuno kuti limbikitsa ulimi. Sana lowere mbali ya migodi yayi. Anena kuti ayi tilimbikitsa ulimi, amakhulupa kuti tikamba ulimi kenako tikati takwaniritsa zimene zimafunika kukwaniritsa kuti tsopano dziko lili limachita ulimi wapamwamba tikhozano kena kutani kupita kumbali ya migodi. Zimene zonso zinati khudza mmene tilili lero. Chifukwa kuti muyambitse migodi pamakhala zinthu zambiri si za tsiku limodzi yani. Nde tinapanga ndithu ulimi wake umakhala ndi mavuto ambiri. Zimene tinasankha kuti tizigulitsa fodya, tea, coffee, ndi zinthu zokuti thonje, ndi zinthu zoti pansikapo mtengo simbupanga ndino amapanga ndi amene akugula. Kamene kosonka chifukwa kena kamene tikhoza kunena kuti kamati bwezeretsa mbuyo. Tsopano tachoka nthawi ya Dr. Banda tabwera 1994. 1994 mmene mabwera boma la Dr. Bakiri Muluzi linakumananso ndi zinthu zina zochokera kunja. Nthawi imene kunali amati privatization. Yes. Boma lisakhale ndi makampani ya boma. Gulitsani kuti boma lisamatenge ndalama kumapatsa makampaniwa kuti azithokwaniritsa zimene ma operations awo zimene afuna kuchita. Boma silingapange profit. Nde privatization ija tinaluzanso pali zambiri zimene zinaonongeka nthawi ya privatization. Makampani anagulidwa anali zingongole anagulidwa mongotola zotero zija. Zonse zinakhuza chuma cha dziko. Nde mukafanizira Malawi ndi South Africa. Yes. Kuno ku South Africa ali ndi port ku Durban na ndi port ku Port Elizabeth. Dziko lino linamba nkhani za migodi kalekale. Ndi golide. Platinum. Majoka ku Malawi kumadzagwira ntchito. Platinum. Kutema. Inde migodi zo yake golide ana kuno panali nthawi kakhanga South Africa inali ka number 1 ka number 2. Like producer of golide. Nde kuli platinum kuli titanium kuno ali kuli minerals ambiri. Chimenecho ndi mbali imodzi yaikulu imene mangitsa kuti chuma cha dziko lino chikhale mmene chilili mukuchioneramo. Komanso kuno South Africa kuli magulu osiyana-siyana. Chifukwa chuma chimamba ndi anthu. Chifukwa olo kuti anthu kuno kali ku South Africa kuno achoke. Nde tikatenge gulu lina libwere chuma chisikhala chomwechi yani. Fa kupanga chuma pamalowa nzeru kudziwa ndichikhalidwe. Anthu ena samene tati olo Malawi imene ililimo kuti tachotsa Malawi watikaike kwina wake kukaneka anthu ena kudzayika Malawi ngwapatsa mwina zaka 15 dziko lija likhoza kusintha.
koma makamaka osachotsa Malawi koma kuwapatsa njira, kuwapatsa nzeru kuti Amalawi apeze nzeru zochitira zinthu munjira ina. Silingakhale Malawi imene tikuona. Tsono kuno ku South Africa human capital. Kuno kula anthu anachoka ku France kuita anachoka malo osiyanasiyana ndi luso losiyana-siyana loyendetsera mabizinesi, loyendetsera migodi chani. Chimene chonso ndi chinthu china chachikulu pamene kwathu kuja sinakhale ndi mwayi umenewo. Anthu amene anabwera ku Malawi ambiri anabwera kudzachita za malonda. Anthu oti tingati anabwera mbuyo mwa ife anthu akuda tili ku Malawi amwenye aluya kandi ma Chinese anabwera za malonda. Nde kusiyana ndithu mukaona mmene ku Malawi yachokera Malawi ndi mmene ku South Africa zifukwa zimene zikulu. Dziko ngati la Malawi ndi kuthekera kuti likhoza kutukuka nkudodometsa anthu lizochitika bwanji kwambiri kwake. Malawi ili ndi zofunikira zonse kuti likhoza kutukuka mwina kukhaso dziko lapa motsogola mu Africa muno. Malawi ndi anthu anzeru. Ndi anthu anzeru ndi inu mwakhala mwina malo osiyanasiyana maona kuti tikapita ku masukulu maiko osiyanasiyana a Malawi. Human capital, imene amati human capital tili nayo. Kutha kuphunzira kumvetsetsa zinthu a Malawi ndife amodzi mwa anthu otsogola kumbali imeneyi. Tiliso ndi dziko la madzi okwanira. Tiliso ndi zinthu zachilengedwe zopangira chuma zambirimbiri. Kuli uranium, kuli tin ku Malawi. Kuli amati rare earth sands. Mabauxite aliko. Mabauxite aliko. Tafuna mining tikhoza kupanga. Nde kukuyankhani funso zimene zotheka. Osati somokayikira ndipo zidzachitika. Zidzachitika. Ndale zikagwirizana ndi kayendetsedwe kachuma ndi chikhalidwe cha anthu akamba kuona dziko munjira losiyana zonsezo ndi zotheka. Malawi mavuto nanena oyambirira onse aja ndi mavuto kana kuti Malawi is landlocked. Ndi mavuto kuti tikhoza kwa konza. Komatu mene mukudziwira zimafunika kulimba mtima wanthu. Komanso kudzikhulupirira. Komanso chachikulu kukhulupirira anthu ena. Khulupiraso kwa Malawi tokha kukhulupirira. Ndimamva anthu amakondana kuti iyayi Malawi anthu asanje akaduka. Sizona. Ndizoona. Sizona. Tipange chonchi. Sizona. Tiabera pangaza nyimbo. Ndetibwerere pankhani imeneyi. Ninkhani imeneyi yoti ndifuna mutu umene usongole bwinobwino ndi mlendo wathu program yathu yalero ya Cruise 5 McBride Nkhalamba akutisangalala na Malawi sino anthu asanje iyayi. Ati zoponderezana kulibe ku Malawi. Zokokera pansi kulibe ino anthu abwino kwambiri anthu oyera kuti kupita kumwamba kangoti awanda Malawi atsekenalo yako mwenza tikungonena koma tikambeza nyimbo yathu yachita tikala nyimbo yachi tikhoza kupanga malemu atisiya pompanowa walemekeza Oliver Ntukudzi nyimbo ya Todi. Todi, what shall we do? Since what shall we do? Oh, Todi, what shall we do? Since what shall we do? Todi, what shall we do? Matumbuka bambo
What shall we do? Since what shall we do? Oh, Tony. What shall we do? Since what shall we do? Tony. What shall we do? Since what shall we do? She no wants to say could be one ever okay na Lino wants to say could be one ever kabisa kumbani. Anthu ena akhala kunena kuti vuto limene lilipo ku Malawi ndi nkhani ya ufulu wa democracy, kunena kuti ena amati nthawi imene mandiya ufulu wa democracy anthu anasanakonzeke chifukwa cha kuti anthu ambiri ndi osaphunzira, anthu ambiri ndi osauka. Pachifukwa chimenechi anthu amakhulupirira kuti tikukanika kutukuka chifukwa choti timasowa kupanga ziganizo zamphamvu zokhwima. Ndi ena amene kuti yayi Malawi, dziko ngati Malawi kuti litukuke limafunika kaulamuliro kankhanza. Ofunika mtsogoleriyo asachita kukhala wa democracy kwenikweni yayi, koma akhale ngati imene zinalika kale nthawi ya ulamuliro imodzi imene panalibe zoti titapereka ndi maganizo anu apa kuti tichite chani. Akangonena bwani iye ngati mtsogoleri uno cholondola ndi ichi chichitike chimenecho. Chifukwa zomali tenti kakambirane iye aitenti pangera muloili iye ufulu apa aya akuti ndi zimene zatipangitsa kuti tingopeza kuti palibe chimene chikuyenda. And zimenezi ndikumbuyanso kuti malemu Dr. Bingu wa Mutharika madandaulanso zokwambiri kuti koma aya zimakhala zokhumudwitsa kwambiri ukatere kuvota ati injunction, ukatere akuti zatani, zonsezo zikubwera mu nkhani ya democracy. Ndafuna ndive maganizo anu pa nkhani imeneyi kuti inu mumagwirizana nawo maganizo amenewa. Munthu wina aliyense abwino kandi ufulu mdziko, ufulu ochita zinthu mmene malamulo akulolera. Democracy si vuto. Vuto ndi limabwera ndinganene potero kuti mu democracy mukasiya kutsata malamulo anu omwe. Fa democracy ufulu palibe ufulu opanda malamulo aya. Mwina ngati mula Khristu amene akuti yaye munthu anampatsa ufulu olo Mulungu koma uli ndi malamulo. Anati mtengo uwu usadye. Ina mukhoza umadya. Kwambiri. Chimodzimodzi democracy. Democracy ndi maufulu osiyana-siyana komanso pali malamulo. Ndikhoza ngokupatsani chitsanzo kuli malamulo kuti munthu ukakhala kuti uli pa ntchito uyenera kupita ku ntchito. Ukapita ku ntchito usabe. Ukafika ku ntchito gwira ntchito yakoyo. Amene ndi malamulo. Ukapanda kutero ukuyenera kuti uyankhe kapena uchotsedwe ntchito. Mu democracy ndi ngati malamulo amene sakutsatidwa kumene magwira ntchitoko siziyenda kandi boma siziyenda. Vuto si democracy. Muchizungu amati the rule of law. Pali malamulo atsate. Ulamulo wa nkhanza umene amaonera anthu kuti apafunika munthu akhale ndi nkhanza
nkhanza zimatha kutenga munthu olo kumpanga munthu kuti achite zinthu kwa nthawi yochepa. Chimene chimapangitsa anthu kuti achite zinthu mokhulupirira nthawi yayitali ndikuti zinthu zichachita mu ufulu atamvetsetsa kufunikira kwake kwa chinthuchi osati nkhanza ya ndeko kuyankhani kwake mwachidule. Democracy si vuto. Vuto limabwera ngati mu democracy mo munakhazikitsa malamulo koma malamulo munakhazikitsa nokhawo simukuwatsata. Chimene chidatigwera ife ya Malawi kuti tisamatsate malamulo amene tinayika kale tokha nchiyani? Chifukwa amene muneneramo lilipo buku la malamulo akulu oyendetsera dziko, the Malawi Constitution, pali penal code, pali malamulo ambirimbiri amene amatilangiza mmene kuyenera kuchitira chinthu. Koma zimoneka kuti malamulo aja amaphwanyidwa palibe chinthu chimene chimachitikako. Khali imene yakhalike mkamwa zitsazo ndi zambirimbiri. Chimene chinatigwera nchiyani? Ndale zikamasintha mmene tinasinthira ife 1994 pamakhala magulu awiri anthu nthawi zonse amene amalowa ndale. Pamakhala anthu amalowa ndale chifukwa chodziwa ndi kukhulupirira kuti ndili ndi udindo oti ndigwire ntchito mothandiza dziko langa. Ndipo pamakhala anthu amalowa ndale kuti adzikonze zofuna zawo. Tidyeko. Tidye ndithu. Kudya mwinaso mukangoti kudya mwina koma tingotenga mmene tingatengeremo. Kudya ngati mandasi osasiya ndi fupa lomwe. Ndithu. Nde si Malawi yokhayi. Muwerenge news zoloza kuno. Mupiteko ku America pano kuli President Trump nkhani mosanamba kumfufuza munthu chimusankhireni. Chifukwa mundale muja mu magulu awiri amenewa nthawi zonse amakhala kukokerana kuti kodi amene atsogolere zinthu ndani. Nde akachuluka gulu loti zaife basi makhandi mavuto. Koma ndi ndale chifukwa chilengedwe cha munthu chili pawiri, chili ndi ubwino ndi kuyipa. Nde mundaleso muli zomwezo, muli anthu oyipa ndi abwino. Nde mukafunsa ku Malawi kuti kodi chimene chikutipangitsa ife kuti tikanike kutsata malamulo ndi balance imeneyi. Koma ndi nthawi ine ndikukhulupirira kuti ndi nthawi generations zikusintha, anthu akuphunzira, makhotsi athu judiciary, parliament akuphunzira, ndi nthawi sizakhala mmene zili pano omwe. Things will improve because okhala mawaleneleni. Kusintha kumene mukuona inu ndikotani? Ukukotenga nthawi pang'ono anthu nkumazindikira kuti akuluakulu awa ndi malamulo atenda atsatireni, nkupanga strengthen ma institution olimbikitsa malamulo aja, kapena anthu fika ponena kuti anthu atopa nkungonena kuti enough is enough. Ubwino wa democracy ili ndi imene timati self correcting mechanism. Okay. Ili ndi njira yoti imadzikonzera, ndale zake zimadzikonza every 5 years, every 10 years imasintha mtsogoleri. Ndabwera mtsogoleri amene kuti aine zimene zikundikhudza ine ndikufuna kukonza misewu basi. Wina abwera ine ndifuna kukonza masukulu, wina ine ndifuna ndikonze justice. Nde ubwino wake wa democracy ndi umenewo. Kunena kuti simungakhale ndi focus pa chinthu chimodzi nkuyiwala zina kwa nthawi yayitali. Fa utsogoleri umasintha komanso anthu amasintha. China choti tidziwe ndiyoti ku Malawi ngati mmene alili maiko ambiri muno Africa, anthu ambiri ndi youth. Fachake mmene ndimankhula ndimakuzana kuti koma nkhani yomangoti Malawi ndi asanje. Okwekera zimenezo ndi mbiri zakale. Mwinanso ambiri amene ali ndikaduka wa matenda amene anamwalira. Anakalamba kawe. Alipo sizilephera. Koma kuti tinganene kuti ngati dziko kuti ndiye ndikhalidwe brand yathu ndi imeneyo ayi sizoona. Ine ndimakumana ndi Amalawi ambiri osiyanasiyana, a business, ana masukulu abwino ambirimbiri. Tinakasiya kukamba
zimenezo zinakatithandiza ife pali sizithandizatu munthu kumakuona kuti tokha kumadzichita brand kuti akuti ndife osafuna kutukuka osafuna kutukulana akaduka. Population yasintha, gulu la achinyamata amene ali pano zinthu zimene ali nazo chidwi ndi zimene tina nazo chidwi ife kapena anthu amene anabadwa ife tisanabadwe pali kusiyana ndithu. Nde kumene tikulowerako kanoni bebeta mmene ndikuonera ine kumudzi mubwerera liti? kubwerera kukangoyenda kapena kubwereratu kubwerera kukagwira ntchito kumudzi kukagwira ntchito. Izi timaganiza kuti mwina tikakhala mwina zaka zitatu zinayi tizibwerera. chifukwa chimene tafusefusa imene ndi akuti anthu amakunenani anthu ngati inu kuti mudachoka kwanu ku Malawi mudakhala dziko la eni ndipo mukuchita zinthu zapamwamba kwambiri, koma zinthu zimenezo nzoti kuzifufuza sizikupindulira anthu kumudzi yayi. Ndi amati kodi iniyo chifukwa chani mudatisiya ife kuno kukakhala kumeneko momwe mubwere kuno mudzatithandize kutukula dziko lathu? Tsono choyamba sititengere kuti pamudzi pamakhala anthu ena amene amayenera kuchokapo kupita pamudzi pena ukaona kuti kuchitika chani, kaphunzirako kuti kuchitika chani, koma akaphunzira amafunika kuti kubwerera. Ine mwandifunsa ndena kuti zaka zingapo zinayi zikubwerazi tizikakumana kati kulilongwe tikakumana kulilongwe, koma munthu mafunika nthawi zina sikuti tonse tikhoza kuchita choncho kupita kuona mmene zinthu zimakhalira kwina umadzadabwa kuti kodiso zimatheka mwina njira za mtundu wina. Mumawawidwa mtima mukamaona zinthu mmene zikuyendera ku Malawi ndi kupita mapita kumwina pa tchuthi ndi zina zotera? Zimandikhudza ngati Malawi ina aliyese, chifukwa tikhoza kuvomerezana kuti palibe munthu amene ali okhutira kuti ndi mmene zinthu zilili ku Malawi. Dziko lina lilonse ndi anthu ochepa amene amakhala okhutira. Ndenenso zimandikhudza ndikafika kuona kuti magetsi eneniwa kuona kuti kandi misewu kusesa kwenikweniko kuyo kale tija machecha kuti malo amene anthu alimukukhala akhala clean. Sitikufuna kumaitana anthu amalonda abwere mdziko. Kuona kuti kale asita amapita ukaona kuti kodi munthu kamanga nyumba oyimanga mwantundu bwanji watsata malamulo. Zimandikhudza chifukwa kuzilekerera zimenezo ndi mmene maonera mayiko ena munaona pa mayiko ena kuona kuti kodi kuno kuli anthu ndithu kuli malamulo. Ndi zimandikhudza. Munamba mwaganizako zochita ndale zachipani? Ndale zachipani koma choyamba nene kuti ndi udindo wa munthu ina aliyese mdziko kutengako mbali kundale munjira zosiyana-siyana. Ena amapanga kudzera mchipani, ena amapanga zothandizira ndale koma ali kuboma. Zimatengera ndi pamene iweyo ndi anthu mdziko mwakuonera kuti ukhoza kuthandiza. Pamene mafunsira mpakuti anthu ena amakhulupirira kuti akuyenera kuti akalowe nawo ndale zachipani ndipo akapikisane nawo pa mpando waukulu, ndicho linga choti akakhala pa mpando mmene uja ndi mphamvu zawo ndi nzeru zawo zimene ali nazo ndi zimene akaphunzira kwina akhoza kukasintha zinthu mwansanga, kusiyana ndi kuti akakhalebe pansi pa ulamuliro wa ena ake chifukwa mphamvu zimene ali nazo zosinthira zinthu zimakhala zoperewerako. Ndale ndimakhulupirira kuti munthu uzizilowa pokhapokha maganizo ako akugwirizana. Maganizo ako ndiwe munthu ukugwirizana zimene anthu akufuna. Osati kungoti ayayi ndimafuna azichita ndale ngakhale iweyo umene umaganizira ndi anthu mdziko musizogwirizana kungodzika kamisa pa anthu ndi mavuto ambiri amene timaona. Nde ine ndikhoza kuganizira zolowa ndale ntaona kuna kuti mmene ndikuganizira ine zikugwirizana ndi anthu mdzikomo komanso anthu aona kuti mmene akuganizira uyu
akugwirizana ndi imene timaganizira. That's our guest today in Cruise 5, Mr. McBride Kalamba. What's our fourth song going to be in Cruise 5? Yes, the fourth song would probably be, I want to pick an artist everyone knows, Bob Marley. Yes, Bob Marley. Yes, and the track would be War. Permanently discredited and abandoned. Well, everywhere is war. This your war. And until there's no longer first class nor second class citizens of any nation, until the color of a man's skin is of no more significance to the color of the size, I've got to say war. Until philosophy which will one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned. War. Yeah, you know. So that is prophecy, and everyone knows that that is truth. And to come out of the mouth of Rastafari. Until that day, the dream of lasting peace, world of citizenship, and the rule of international morality, will remain but a fleeting illusion. We pursued, but never attained. Where everywhere is war, it's a war. War in the east, war in the west, war up north, war down south. Yes, this is a war. Boy, a romance of war. God, the war of war. Boy, a romance of war. Hey, yes, until the ignoble and unheard regime that hold our brothers in South Africa, Namibia, in subhuman bondage, has been toppled, utterly destroyed. Well, everywhere is war. War. War in the east, war in the west, war up north. Kumalawi kuli zipani zandale zosiyanasiyana ndipo pamakhala mtsutso waukulu kuti zipani ziwina timangoti zosiyana koma mwina ndi chipani chimodzi. Mfundo zawo zofananirana, anthu akenso ndi ofananirana. Achoka uko. Komabe funso nkumakhalapo kuti inuyo mukamaona zipani zandale za ku Malawi, chipani chimene mmagwirizana nacho mfundo zake kapena kagwiridwe ka ntchito ndi chipani chiti? Choyamba ndinene kuti ndisanafike poyankha funsoli, chipani chilichonse chili ku Malawi ndi chofunikira. Zoona. Chifukwa chipani chimayimira anthu. Chipani chilichonse chili mamembala. Sonza kuti Amalawi anzanga ali ndi amaona mu chipani chilichonse amaona kuti koma chipani chimene chilili zimene chimachita zogwirizana ndi zimene timafuna ife. Ndesi ndingaweruze kuti chipani ichi ndi chabwino kuposa ichi pa kudzera munjira yona kuti chipani chilichonse chofunikira. Chachiwiri chona kuti zipani zimasintha chifukwa cha utsogoleri. Chipani cha UDF si bene chinalili pano pamene chilili ndi Honorable Atupele Mulozi, si bene chinalili Dr. Bakiri Mulozi. Ndi zipani zimasintha ndi utsogoleri ndi kukhulupirira. Funso lanu mufunsa kuti kodi zipani zimayimira chani kwenikweni?
funso likuti inuyo chipani chimene maona kuti pa awa chipani chimene chimaona zinthu mmene inenso ndimaonera koma ichi pali zinthu zosiyanasiyana zimene ndinaoganizira ndikamati ndiweruze chipani: ndale, kayendetsedwe kachuma, chikhalidwe. Ndeti kalowa kayendetsedwe kachuma konso kuli magawo osiyanasiyana. Pali zipani zina zimene maona kuti awa kumbali kuchuma tikuganiza mofanana koma mwina kundale yayi, awa kundale tikuganiza mofanana koma mwina kuchuma yayi. Nde chipani chilichonse mene ndaonera ili chili ndi kagawo kake amene ndimagwirizana nako kuti awa koma tikafika nkhani ya chuma timaganiza mofanana, awa nkhani ya ndale timaganiza mofanana. Mwachidule mutandifunsano tsopano specific kuti pa nkhani mwina chinthu cha specific kozokuza kuti pa nkhani iyi chipani ichi naona kuti tinagwirizana maganizo. Ine ankhalamba sindifunsa funso limenelo koma ndifunsa kuti ndinamva kuti ndinu a chipani cha Malawi Congress Party. Nzoona? Membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndizoona? Yeah, ndakhala membala wa Malawi Congress Party kwa zaka zambiri. Mudatuluka kapena mudakali chipani? Hapati pano pasindire ku Malawi. Maganizo mwanu mukamadziganizira kuti ntati ndapezeka ku Malawi, mukupezekabe mu chipani cha Malawi Congress kapena mukuganiza za chipani china? Pano pasindambe kusinkhasinkha kuti ndiyenera kukhala ntapita ku Malawi lero ndinokhala mchipani ichi, sindambe sindatsimikizire kuti ndinokhala mchipani ichi. Koma ndakhala zaka zambiri ndili membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Chimene anthu amanena kuti kodi zatheka bwanji kuti zaka pano 20 chakuti chisanaloweso mboma mpakana pano anthu anambonena monyazitsa kuti kuimba 1, kuimba 2, kuimba 3 akuti chifukwa choti nthawi zonse amangoti mwatibera imakhala ngati chimbale choyamba. Zisankho zina mwatibera. Ino mukamaona ngati membala amene mwakhala mu chipani imenechi pano mukuti simukulingalira zotere chifukwa kuti muli kuno ndi mukumangoonera kuti ali uku. Mukuona kuti chifukwa chani chipani cha Malawi Congress Party chakhala chikulephera kubwereranso mboma kufikira pano tikuyankhula pano? Ndikaganizira pali zifukwa zingapo mwina zimene zikhoza kukhala zikuchititsa kuti mwina chipani cha Malawi Congress Party kapena zipani zina mwina zisalowe mboma. Choyamba ndicho kuti mulowe mboma mwene okhala ndi support ma numbers. Koma so support yanuyo kuena kuti zikhala ndi chidwi mundale azipita kumakachita register kukuchitira ni vote. Chofunikira kwambiri. Komanso mwena kukhala kuti mutha ndithu kudziyankhulira, mutaona kuti pa nkhani ya chisankho zinthu sizikuyenda mmene zikuyenera kuyendera, mukhoza kudziyankhula ngati chipani. Chipani chimafunikanso chikhale ndi njira ndithu zoti chikhoza kudziyankhula kudzera m'makhoti kudzera mu njira zosiyanasiyana. Ndiye kusalowa mboma choyambirira chimene timadziwa ndikuti chipani chilibe ma numbers. Chilibe ma numbers. Chilibe kapena chikulephera kupeza ma numbers? Chimodzimodzi kuti chipani chikulephera kupeza ma numbers. Chifukwa ena akhoza kuti ma numbers chili nawo koma chikukanika kupanga claim. Mujamati inu muli ndi luso kungoti ndinodziwa kuimba koma ngoti simuimba yayi, sikuti mulibe luso loimba. Luso muli nalo koma simukutha kuligwiritsa ntchito luso loimbira. Chipani chilichonse chili ndi potential. Chili ndi mwayi woti chikhoza kupeza ma numbers. Koma zina zili ndi potential ikulu kusiyana ndi zina. Koma ngati sichikupeza ma numbers sichingalowe mboma. Kupeza ma numbers kumalawi kuja kuli zifukwa zambirimbiri zoti zikhoza kukanikitsa kapena kutheketsa chipani kupeza ma numbers. Nde mwachidule chipani chimene sichinalowe mboma ndekuti chilibe ma numbers. Nanga simu democracy ya ife first past the post amene ali ndi ma numbers akawa ma numbers wa munthu wapitirira anzako ndi anthu atatu kumalowa mboma.
ngati chipani sichikulowa mboma ndoti chilibe manambala, kandi cha Congress, kandi chipani cha PP, kandi UDF ndikuti chilibe manambala. Ngati membala wa chipanichi munayeserako kulangiza atsogoleri a chipanichi kuti bwanji titazichita chonchi zinthu kuti tipeze manambala amene mukwanena apa? Kalero timakamba umayankhula mmene ali samayankhula ngati zika ya dziko kuti ukakhala kuti chipano mana kuti mwina njira izi ndi izi mwina zikhozothandiza. Pa nthawi iyo timaona kuti chipani cha Malawi Congress Party mwachitsanzo amachinena kuti ndi chipani chokuti cha pagawo ya pakati basi. Kumwera kunalibe, kumpoto kunalibe, chimene chonso chifukwa chimene chimaperekedwa kuti manambers asaoneke manamba kuti nkulowera mboma. Ndezo sezo zimakambidwa chimene chingapangitsa kuti chipani chisamaonedwe kuti ichi ncha apa pokha, ngakhale mukatende stronghold ndi apa koma chipani chipeze kono ndi cha zimakambidwa. Sizongoti black and white, pali zambiri zimene zimafunika kuganiza nkuchitidwa kuti chipani chikhale kuti auti chize national party. Munamba mwaganizirako zokhala mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Party? Kufika tsiku la lero chipani china chilichonse ku Malawi sinaganizirepo, koma utsogoleri ngati mafunso utsogoleri kuti ukhala pamwamba pa chipanipo. Koma utsogoleri mchipani umabwera magawo osiyanasiyana. Koma tikambewa pamwamba pa chipanipo chifukwa ndiye pamenepo ndiye pamene pali mphamvu yayikulu kwambiri. Amafunika anthu ndi amene akufotokozera, anthu anene kuti koma mmene chiti chipani pano koma atakhala ajowapo. Pamenepo pamene inu ndine tikusiyanirana chifukwa inu mukhulupirira kuti anthu anene kuti inu mukhale apa kapena inu mukhoza kukhala apa. Pamene ine ndimakhulupirira kuti iweyo ngati munthu chifukwa kuyendetsa chipani sikuti ndiwe leader wa kalasi yayi, ni ntchito yayikulu kwambiri ndipo imatengera kulimba mtima kudzipereka kuti ndichita ntchito imeneyi. Ine ndimakhulupirira kuti iweyo munthuwe ndiye ukhale woyambirira kunena kuti ineyo ndikufuna kupanga zimenezi ndipo ndakwinya shati pano kuti ntchito imeneyi ndigwira. Ndiye zigwirizane ndi chikhulupiriro chimene anthu ali nacho mwa iwe. Izi zoti ndidikire anthu abwera adzandiuze ndi zimene anthu ena amanena kuti awa amaoneka ngati zisankazifuna koma anthu ndamene awalimbikitsa ndipo iwo anangopezeka pamene zimene zine inu mumazona bwa. Iyonso ndi njira ine yoonera nkhani. Koma inu mukhulupirirabe zoti mudikirire kuti anthu abwere nkunena kuti inu lamene mungagwire ntchito iyi. Atsogoleri amene tili nawo pano ku Malawi anabwera mosiyanasiyana. Ena ananena kuti ndikufuna kukhala mtsogoleri, ndikuyamba kuchita zinthu kuti akhala mtsogoleri. Ena anthu ananena kuti koma timaona ngati kuti program tinayoyi koma atakhala awawo amene atsogoleri ndi zimene amachita ndi amaganizira. Tsono mmene mafotokozera mweyo ndi njira inanso. Simukuona ngati Malawi pano wafika poti akusowa anthu amene ali ndi kudzipereka ndi kudzikhuthula kuonena kuti ine ndayika mutu wanga panjanji ndipo ndikufuna kuchita zimenezi. Alipo. Ndipo ndikuneneratu pano kuti izi ndimene ndikufuna kuchita. Alipo. Amene akuchita zimenezo? Alipo ndithu. Alipo. Kungoti mwina kayankhulidwe kake mwina sikamayiro khala amene mwafotokoza mwaneneramu. Zanjanjizo sanena. Koma matha kuona kuti awawa mmene ayankhuliramu akunena kuti ndine basi. Alipo. Ndipo takhala nawo kuchoka 1994 mpaka pano. Akumanena modziguguda pachifuwa. Ndithu kuyambitsa chipani kumene. Kusonyeza kuti inu simukulingalirako zimene iziya. Pano maganizo anga ndili kuno. Simukuzifunanso yayi. Ndithu maganizo anga ine pano pa ndili kuno ndimatsata zikuchitika ku Malawi ndale. Ena ndimadziwa ngati kudzimadziwana mwina ena takula limodzi, ena mwina tagwira ntchito limodzi timacheza. Ndi a president imankhulana nthawi zina a dziko la Malawi. Sindayankhulanepo nawo sandidziwa. Chifukwa ndimaona kuti maganizo ena amene mapereka apa simungakuona a president atawadziwa kuti simukuona ngati kuti mwina a president angapindule kudziwa maganizo amenewo. A president a dziko akhoza kupindula ndi maganizo atonsefe kumamva kuti anthu amaganiza bwanji. Koma pali anthu amene agwira nawo ntchito okuti
timakumana nawo timakamba kucheza oti zimene zamatha kuzitenga nkukakamba mwina ngati zawo agwirizana nazo kukakamba mwina ndi president sindi kuti zimachitika koma pali njira zambiri mbizo kuti president akhoza kumvera zinthu zimene anthu akunena mdziko zimene ndanenazi tu sikuti ndine ndekha kula anthu ambirimbiri kumalawi kuja alemba mapepala azimene ndanena inezi kuchita present ndithu kuitana anthu akuboma ndikuwafotokozera kuti apa timaganiza tilowere uko koma boma paja timati policy imasankha choice ife tili kusankha njira iyi tisintha oro tipitiriza tili pa nkhani za ndale zomwezi mwina mukumava kumudzi pamalawi pafupi awachokera kuno kuti kwabwera UTM imene kuoneka kuti yatakasa zinthu kwambiri ndipo oneka kuti ngakhale zipani zikulu zikuyang'ana kuti padali tikukuchitika chani ndipo tikati zikulu kamba zipani zimene zakhalapo kuyambira kalekale pano mazonso nkhani ya zipani zikulu ndi zing'ono ndi nkhani yovuta kwambiri koma ndafuna ndive maganizo anu pa nkhani ya chipani cha UTM chifukwa ena akuchiona kuti chabwera ndi mkokoma kwambiri ndipo chikuoneka kuti chikutakasa zinthu kwambiri inu mukamamva kumene nkhani imene mumva ndi nkhani zotani kuno tikumva sizikusiyana ndi mmene mwaneneramu tikumva kuti kwabwera chipani chimene cha UTM chinayamba ngati gawo anthu amene anayambitsa ali ku chipani cholamula nde kunachitika kunali kusiyana maganizo zimene zizabwino mu democracy anthu nonse simungamaganize mofanana yayi koma ndizabwino koma ndi nkhosa zokha za nkhola zimene zikhoza mabanga zinthu ndende mofanana koma ngati muli anthu mu democracy mwene okhani maganizo osiyana-siyana chimene tinavomerezera democracy yomalawi facho timafuna anthu amaganizo osiyana-siyana onzita kupatenga nawo mbali pandale nde chipani kubwera kwa chipani kwa UTM ndi ubwino wa democracy zotakasazo ndikumva panopo komanso ena amanena kuti ayayi akuoneka kuti ndithu misonkhano akulimbika chanchani timapita pa YouTube kuonerera nawo zimene akuchita mmalare ma press conference zonsezo ndi ubwino wa democracy kuti anthu azikhala ndithu ndi mwayi otha kusankha zadzetsa mtsutso waukulu kwambiri makamaka pa nkhani ya ubale pakati pa a president ndi vice president wawo kuti kodi zinthu zimenezi sizingakhuzenso kayendetsedwe ka boma kutengera kuti anthuwo akuyenera azigwira ntchito mu ofesi imodzi komanso malumikizana pafupi ndiye wachiwiri wake wanena kuti ayi ineyo sindikugwirizana nanu ndiye ndikukapanga chipani changa ndiye nditipikisana nanu pa chisankho chimene chikubwerachi inu mwana ngati sizingakhudze kayendetsedwe ka boma ayi ndikukhulupirira kuti zonsezo kuchitika mogwirizana ndi malamulo a dziko zikakhala kuti zasemphana ndi malamulo amakhotha amabwera kunena kuti ayi apapa sizolondola ndiye ngati zikuchitika popanda khoti kubwerapo ndikuti zikugwirizana ndi malamulo amene tonse tinagwirizana kuti malamulo a anthu amene timayendetsera dziko koma mukakamba za ubale wa a president ndi achiwiri wawo zimenezo ani akawiri apa ubalewo ndi amadziwa kuti ndi wamtundu wanji ena tonsefe timatha kungozidwa nkumva ngati ungafunika kuti usinthe awiri onso apa ubalewo ndi amene amatani amadziwa amene achitire chifukwa pali malamulo ndiye pali tsopano zinthu mmene zikuchitikira pa nthawi imeneyi sikuti ife lamulo likuvomereza ndiye kuti chinthucho nchoti chikuyenda bwino yayi ndiye ni mafunso mamaka kumbali imeneyi osati kumbali ya malamulo yayi koma kuti kodi is it a healthy thing to be happening kwa ine si chachilendo anthu olo pabanja makhali modzi mathosi kusiyana maganizo osiyana-siyana sikuti ndi chachilendo ya pakampani pamene zimachitika koma ngati sizikuononga kampani kapena sizikuononga banja palibe chochita kuti mpaka nakuti ayayi kuchita kudzidzimuka nazo si chachilendo ayi koma chodabwitsa osati chachilendonso koma chodabwitsa nchakuti
ubale wa president ndi wachiwiri wake kwa nthawi yayitali ku Malawi wakhala uli osayenda bwino makamaka kamayandikira ku zisankho mwina anthu amangoloza kuti kanthawi kamodzi kokha kamene zidadzakhala ngati zakhala koma aliyense sizitha bwino yayi. Inuyo mkuona kwanu vuto nchiyani kwenikweni? Oti ine sindakhale nawo anthu kuti ndidziwe kuti zimayambira pati kapena zikuyenda bwanji mpovuta kuti ndikhoza kufotokozerani kuti koma ngati owonerera kanema ameneyu umaona kuti ngati owonerera tonse timafunsa mafunso kuti kodi panalibe njira ina yonena kuti zinakatha ubale unakatha kukhala mmene timaganiza kuti ndi wabwinobwino. Koma kuti ndinene kuti chifukwa chake chimapangitsa ndichi kapena ichi ndamvapo zambirimbiri anthu amathaonera kuti yayi constitution yathu imantenga munthu wachiwiri koma sina longosole bwinobwino kuti ntchito yake nchani kwenikweni amadikirabe kupatsidwa ntchito nde amapezeka kuti basa angokhala komanso nthawi zina mwina chifukwa choti amachita osankhidwa akakhala kuti akusemphana wachiwiri amakhala kuti nayenso anachidwa elect ndi anthu pamakhala povuta kuti amuchotse kulowetsapo nkhani yochotsana timamva zambirimbiri. Koma ndikukhulupirira kunena kuti kuyika vice oti asankhidwe anthu anaganizira mwakuya ndipo ndizinthu zoti ziyenda kukhala choncho ngati pali kusemphana ubale zimenezo mwina zimakhala pazifukwa mwina zodziwa anthu awiri kapena mwina akuchipani zinthu zoti uyena kukhala wakuchipaniko kapena mmodzi mwa awiri kuti umvetsetsa kuti ndi chani kwenikweni. Pamene tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu mwaona zitukuko za mayiko osiyanasiyana muno mu Africa ndipo ngati munthu amene agwira ntchito ku nthambi ina ya African Union muli ndi kudziwa kwakukulu pamene mayiko amachitira kuti atukuke mutakhala ndi mwayi oti musinthe zinthu ku Malawi ndipo muli ndi zinthu zochepa zimene mungachite koma mukudziwa kuti tikangodzutsa fuwa ili zinthu zikhala bwino ndi magawo ati amene mungafune kuti akozedwe mwansangansanga ndipo motsindika kwambiri? Choyamba tikufunika kuti tipange zinthu zothandiza anthu a business athu amdziko mwathu amalawi anzathu chifukwa kuti dziko litukuke maina kuchita muyenera kukulitsa gulu limene timati middle class. And sitingakhale ndi middle class. Ifa middle class ndi anthu amene amapita makagula zinthu. Ndi anthu amene amakhala ndi income yoti akhoza magula zinthu kuti mabusiness iso ena aziyenda. Choyambira kuita support anthu amene anthu amabusiness. Nthawi zambiri timangokamba kuti aya tipeze foreign investment. Koma mukaonetsetsa ineyo mene ndimaonera pali zambiri zoti tikhoza kuchita kuti anthu amene amapanga business ku Malawi mabusinessmen athu ku Malawi apite patsogolo. Tikati business sitingonena kuti zamalonda ya business iso iliko ku agriculture. Tikanena chaka timakhala ndi statement timati budget statement. Budget statement uchamafotokoza tachotsa msonkho pagawo ili ndili kuti tipititse patsogolo mbali imene. Chaka chatha ndikukhulupirira kuti kama nawo za construction kati chaka chiti zimene zije zofunika kuti azikambirana ndi anthu a business osati mmene ndimaonera ineyo muzimakhala zoti pamakhala afufuza ayankhula nawo koma apo ndi apo kukambirana ndithu pafupi tikachita support anthu ama business ndi njira imene tikhoza kuti dziko likhoza kuyamba kumapanga chuma chake kupatulapo zimene tinakamba kale zokhudza ndi migodi. Choyambira chimenecho. Chachiwiri ndi maphunziro akuyenera kugwirizana zimene tikufuna ife. Koma anthu mukawaphunzitsa izi pamene zinthu zimene zofunikira mu dziko ndi izi palibe chimene mphulepo ya maphunziro. Tinali kale lija ndi ma technical schools kumene timapanga ama artisan ma welders yanchana anthu amapanga zinthu zimene magwiritsa ntchito mu economy. Sindikukhulupirira zimene zozo tikuchita mmene tikuyenera kuchita.
timalimbikira university ndekuli nkhani wowo ndi primary, koma pali gawo ndithu limene limapereka maphunziro opatsa luso. Chachitatu nde aliyense amadziwa civil service. Boma ndithu limene likufunika ndithu kupanga zinthu kuti boma anthu azipanga zimene akuyenera kuchita masekta osiyanasiyana, agriculture, health, education. Si chinthu chapafupi chifukwa kuti zambiri, kuli nkhani za malipiro, kuli nkhani ya zipangizo zogwira, koma ndikofunika kuti kupite ndithu investment yamphamvu. Anthu sogwira ntchito mbomawo kaganizidwe kawo mena mboma tulama muna anthu ambiri odziwa ntchito yawo, koma mwina amakhumudwa akaona kuti zimene zofunikira kuti tichite zinthu mwina sizikukwanira. Tinapanga pakati pa namva kuti kunali civil service commission imene naona kanapanga kuti tipange chani zofunikira mbuyo monso zinachitikaso, koma zinthu zoti zikamalizidwa mukapanga commission ikapanga mwina kutani kumazitsata. Civil service ndiyofunikira makamaka ngati dziko ngati Malawi, utsogolero umene ukhale kumeneko, anthu amene ali kumeneko, komanso mmene civil service ikugwirira ntchito ndi anthu andale, kuti kodi anthu andale amalowerera bwanji pa ntchito za civil service. Amapereka danga lokwanira kuti civil service igwire ntchito zake moyenerera. Kodi ndi ntchito ziti zimene ku civil service zilibe tanthauzo zofunika kuzisintha? Kodi imene tikuyendetsera civil service sitikuononga ndalama, sizikutayika, zimatayikira pati? Magawo atatu amenewa ndofunikira. Zinazi zonse zimene timakamba za migodi chanchani zimabwera pambuyo. Ngati muli ndi civil service yona kuti kudziwa chimene kuchita, kupanga malamulo, ndondomeko zokuti mutukule muyambe ntchito za migodi muzitukula mbali imene sungakhale vuto. Mmene ndikuganiza ine magawo ake ndi atatu amene: civil service, maphunziro ndi anthu ama business. We have to wrap up our program. But before we go, I've got a set of questions that I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. What is your full name? McBride Peter Nkalamba. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have any children? Yes, I do. How many, incidentally? I have 3. 3 children. Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Absolutely. Have you killed a chicken before? Oh, it was a necessity for us to have a meal, yes. Have you gotten into a fight before? Yes, in my younger days. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? I don't think so. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? I have been informed so. Which is a yes. Have you had a crush on someone? Oh, yes. Do you have presidential ambitions? Not at the moment. Would you love to be the president of the DPP? I don't think so. Would you love to be the president of the UDF? I don't think so. Would you love to be the president of UTM? All the parties have presidents. I don't think so. Would you like to become the president of the MCP? I don't think so. Thank you so much, Mr. Nkalamba. It's been a pleasure talking It's to you. been a pleasure too. Thank you so much for your time. So, what is our last song going to be? Our last song, I would probably go for the popular band, Black Missionaries. Black Missionaries Yes. Band. My Blacks. My Blacks. Yes. Nyimbo ijemamba kuti ndilibe naye chifukwa. Inuona tu mulina chifukwa. No. Asantengere kwa Pilato. No, asantengere kwa Pilato. That's the one. Ndilibe naye chifukwa, mupite naye kwa Pilato. Ngati mufuna pachikidwe, mwana wa munthuyo chani Rastafari. Wala mafalitsa
answer.